Je fuis mon reflet dans la vitre à chaque fois que la porte se ferme. Je tourne la tête, mes yeux m'évitent, ses yeux rougeâtres bordés de cernes. Je suis navré par mon image, ma barbe hirsute, mes abyssales. Je souhaite ne plus voir les ravages, signe de ma décadence sociale. Pourtant avant j'étais comme vous, je marchais droit, la tête haute. Avant d'être ici à genoux, j'étais un homme comme tant d'autres. Maintenant face à la boulangerie, je regarde les gens passer. Je m'imagine parfois vos vies, mais je n'arrive même plus à rêver. Je tiens ma pancarte dans la main, essayant de capter vos regards. Mais vos yeux esquivent les miens quand vous passez sans me voir. Parfois vous me jetez des pièces comme on acquis de sa conscience. Mais votre indifférence me blesse. Je me sens de trop, alors je repense à celui que j'étais avant, pas très heureux, mais bien vivant. Mon passé sert de paravent pour ne plus voir mon présent. Parfois certains sont plus humains et ils m'accordent leur sourire. C'est fou comme ça peut faire du bien d'être visible et le sentir. Mais trop souvent, votre compassion me fait douter de ma personne. Cette pitié qui sans façon me fait perdre mon statut d'homme. Alors je bois pour ne plus voir le monde qui vit autour de moi. Et je me noie, il est trop tard. De toute façon, je n'ai plus le choix. L'autre fois, une petite fille m'a regardé droit dans les yeux. Elle semblait triste et si gentille, une petite fille, belle comme pas deux. Elle demanda à sa maman de me donner un peu d'argent en me fixant le pas plus lent. Mais la maman tira l'enfant. La petite fille ne comprit pas, alors têtue, elle insista. Demanda à sa mère pourquoi, mais sa mère 7 fois la grippa. Je l'entendis dire en partant à sa gamine qu'elle était folle. Si on donne des sous à ces gens, ils ne s'achètent que de l'alcool. Mais merde, comment puis-je rester digne alors qu'on passe sans me voir, sans m'accorder le moindre signe, en m'esquivant sur le trottoir? Mon reflet hante mes journées, moi je dois boire faute de bouffer. J'ai besoin de ne plus penser, sinon je risque de m'étouffer. Mais la petite fille s'est retournée une dernière fois pour s'excuser. Alors j'ai tenté de me redresser, son air candide m'a touché. C'est con que souvent les enfants finissent par s'habituer à la détresse en grandissant à cause d'adultes comme cette tarée. Mais j'y ai repensé tout le soir, comme si quelque chose s'était passé. Et secrètement j'avais l'espoir que ma vision l'aurait marqué. Je revoyais son regard triste au moment où elle s'est retournée. Son regard doux et intimiste que sa perfide mère m'a ôté. Et ce soir-là j'étais heureux, je me sentais presque quelqu'un. Soudain, moins seul au bord du feu, j'espérais la revoir demain. Cet instant-là ne fut pas long, mais il brilla comme un soleil. Roulé en boule dans un carton, j'ai enfin trouvé le sommeil. Merci.